В красном Николай Обоев, Нюрбинский улус, Николай Обоев, Павел Друзьянов, Чурапчинский улус, синий Байбал Друзьянов. Николай Обоев быйыл эмиэ старт быһынна каһадьыбыта. Уус Алдаҥҥа ыытыллыбыт ыһыахха многоборьеҕа кыайан 100 000 кобойа ылан сылдьар. Уолаттар ыраахтан көрсөн бодураллар. Ыксаабаттар. Киирсибиттэрэ намно бэһин секунда буолла. Эдэр уонна Николай Обоевка бал. Николай Обоев ортотугар сылдьар. Байбол Друзьянов билигин кытаанах хапсыга эбиттэ. Таххан киирсэ сылдьар. Адарап туттар хаптарар бытаар бу курдук. Нэрэ икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Николай Две с половиной минуты осталось. Николай попытался пройти в ногу. Но Павел Друзьянов на чеку. Атахтар бааллар эбиттен. Буолла. Дэр манна сүбэ ама бөҕөтө араас муннуктар ону гын маны гын дииллэр аны уолаттар бартан истэллэр уонна сыналаах сүбэ диэн ханаабыттарыттан оҥороллор ахсаан икки нулга 2-0. Николай Обоев Маннаттан баалынан ким даҕаны үс нол оҥоро илик, үс баалга тиийэ иликпит. Полтора минута бар. Атакка киирдилэр Бросил ногу. Павел Друзьянов защищается. И выталкивает, зарабатывает третий балл и выигрывает в этой схватке. Эннигитигэр Ньурба улуун Ньургунан Николай Обоев! Дьэ, уонна билигин